Na pen sin a lom lom e. Ai, hin sei jat tanu, hin sei jat tanu. Ijat na hiu ham? Ijat na hiu? Ijat na kitho ham na loi? Mi thum. Ipi na hiu? Ha? Kaosi. Kaosi. Pasal hung numei hung? Pasal. Ipi dinga na bol ham? Ha? Sei ta, sei ta, sei la. Ka hal li masang ven sei la. Ipi dinga ta na bol ham? Chi deu deu sei ta, ipi dinga? Ha? Ipi jeh a na bol ham? Ipi e? Ha? Ipi jeh a na bol ham o? Ha? Ipi jeh a na bol ham? Ka dei e. Hoiya na ga mu? I chapang hi. Hoi langa na mu? A kho lang ma. Ipi na ga bol ham nang? Kho khat na hiu ham? Hello. A kho lang ma ipi na ga bol? Ipi bol a na ga che ham sei la ta. Thing sa na? Thing na ga kai jiu. Tia chu nan mu a na deichat na. Na tha got ham a? Itia. Na tha got got jing. Itia na tha got. Tua itia na tha got. Tile na tha got ham o? Ha? Itile na tha got ham? Tunia. Pung jat le? Baro a. Iti na tha got? Ina lo le thi ding. Ha? Kikhai li ding. Hung lhung man hi chu na. Na ngah thei lou ding ta. Ha? Na ngah thei lou ding ta. Na ngah ding ham, na ngah lou ding sei ta. Na ngah ding. Na ngah thei ding. Nom am kan mat u hi. Khatvei hai nang, khatvei hai nang na chunga lhagao mei chen veti. Ha ta, ha ta. Hao, hao, che chen veta ha ta, ha ta, ha ta. Nang cha hai ta, hai ta. Ha ta, ha ta, ha ta, ha. Ha ta, Jesu min in vetou ta. Vetou ta na chung lang cha veta. Chalang, chalang na ha. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta, ha ta, ha ta. Ha lai ta, ha ta. Hai nang chung lang ka veta. Ipi ka mu e na ti. Ipi na mu am. Veta. Ha, veta, veta, veta nang se. Ha? Kiche ding se. Vantil. Ijat na mu am? Ijat na mu am? Ha? Ijat na mu ijat? Ijat na mu am? Thum. Na vet ngam am? Ve ngam lou. Na kichat val ta. Na tiu cha val ta. Na ngah thei na di vem? Lhagao mei cha na pum tho jou lou cha na. Na thi got no ta long. Ha? Ka hal li dan diu ham, na dalha diu ham? Kilhen vo, na ngah thei diu ham, na ngah thei lou diu ham? Ha? Ngah thei diu. Ngah thei ding. Ngah diu. Ha? Ngah diu. Na ngah diu. Nan bol kit diu. Hi chapang, hi chapang, chapang hin het lou ham a. Dei mama ham? Langa pana hung kipo. Ale imat tau hila. Kei kau kahin, agam uva thingbol a kachena kan mu a, kadeichan a, kakhaili di kakichenpi di ati chu. Atah ei dem, atah lou ei dem. Ipi nagel uva? Thilha chu najo seiji tiu hilou. Thilha chu jo hin, thilha thusei natahsan u ne nei tiu lele. Hiche tahsan diu ham, tahsan lou diu ham sei diu. Ajo hitai lha ro diu ta. Lha le hon kikhaili chat di chu. Ana kikhaili gua kot an sot hong uvan ladoh. Ale chi chu thilha najo jo sei e, kikhaili po ta titin lha taute. Hijeh chun atou hon jong, tuna taokhomna hung hon jong, ahung lou hon jong, i lhagao lungthim u tahsa lhagao a hetkhen theina Pathen koma i kitao diu. Tahsan dih tah Pathen i hou ngai. Tah chu insunga khat ka man hon in, ahung doh ngap cha le la hung doh, ahung doh ngap cha lou le ka jol hon in nam sepai chapang khat ahin. Patrolling a che nauva, kom sunga hi sagi man ja asah uva, aduchatna, agilkel val a, thousi vaibung lah a, i nam sepai ho chapang ho hinkho, ka lhi hon soh man ahi. Agilkel val ta, in alhun na diu la jan kho a jot diu lampi ahi jeh chu. Ahijeh chu sagi man ja asah uva. Kom tonga nungah sagi te ana kimupi uva jan uva. Bu ne khom u te, an kong ne khom u te tin eipui uvin. Akhopiu chu sana ahi ti chu la, in nop thei dan. Ahijeh chu an kong chu ka so got le vot throng ana ahi ti. Ahijeh chun khohetna ka nei in, kan ne tapoi ati. Ahile ama jong hi kom langa jut kikhai li go, kom alhun a hi, khu an het, anu taona chu Pathen in asanpeh e. Ahile chupang chu thilha thusei atai poi tin tin don da le hon tuna ta jou a lai la na sa va chu hung phei go. Lunghang. Kithat uva lai bang jong kha khat go na pasal sese, asal sese na chan u. Hilanga thusei pa hi hung vo go chu. Kinga hana tia langa kulpi langa attack hung bol go ka chan u. Cha cha khona kiang ka tu sa uva. Na la sa u nga ve na thusei nga ve tan chunga ka kidal khop se no tu chan chu. Ta chu chi hung lut pai pia kan man anin. Hichi chu thilha thusei ahin. Hichi thilha ho na tahsan uvin. Thilha ho thusei na la ve na tiu le tong chi don da diu ta chu la. A thilha ho chu na to a di a hung kisei u chu me. Hichong i het khan thei u ngai hin. Hichi a tahsan ho kama kijai lai muna taona mang hon. Evangelist tenin thilha thusei a tahsan hon tai. Ma lai chun ka tahsan in tun ka tahsan tapoi ipi ham i sei. Jani counseling muna jong chapang kiman ho chu video hung kap mu. Thilha ho chu to jong to thei, i jong i jang thei, jou jong asei thei, kap jong kap thei, thi jong thi thei chu la. Atotna kah jong hung kap doh uva viral sa uva. Koi ham tun vang ka tahsan tapoi tia damna le an jih kit u chu. Hichu hi i bol diu le hung jong hung da jeng tau. Pathen taitom din hile na hung a kan na lou pi chu. Taona kiman in nang Pathen dong in nang, nang le Pathen kikah a kive in lang. Hilai na lim a do a min nan vetna, ama nu cha ama pa chan ti ding thupi lou pi chu. Jesun na mu hinam ti kivet u ngai chu. Chi kei niong ka pu hon ge ta ka lungthim hon na thawai ta. Hata jong thilha thusei na tahsan ve na ti uva. Ai chi koi cha koi na hom jong ke lou ai ta hi. O thop liuva ka boipi kin hon ngai. I boipi lou le kikhai li di la. Thilha te chu chu banga jou ai pera mi a khai li gon ham ka ti chu. Ta chi i huhdoh dem, i huhdoh lou dem, an sung mi te hung kigel ngai chu, taona jong hung kha lou chu mo e. Kija ji a, kiboi behseh a ti uvin tin. A thi di phat le bou hung uvin tin. Chi huhdoh dem, huhdoh lou dem, ka lung hon dong ta. Hita chu vantil ho jong amu, i hon i mu lou pi uva. Thilha na jou sei ham, vantil ka mu e ti chu la. Na tahsan uva. Amu mong mong na dem. Chu chu chu, amu chu, hon i mu thei lou chu. Amu thei hi chu ama hin. Na mu chu na lai ai pi mam na he chu na le. Chi na lo ko nam sei ta. Na ma thei de, na ma thei lou de. Ha? Na thei lou de. Na ha de. Ipi jeh a na tha gon ham? Ipi jeh a na tha gon ham? Ipi jeh a na tha gon ham? Ajeh sei ta. Ha? Ipi jeh a na tha gon? Nom lou. Na hel le nom lou. Cha cha na tha gon. Ta hena. Ta hena, na ngah dem, na ngah lou, na tha gon he, na ngah dem, na ngah lou de, nan su kha kit de. Ha? Na ngah dem, na ngah lou dem. Kitem tau. Nan to kha kit le, ka lo de hom kitem tau. Kitem ta. Nan bol kit de ham. Nan bol kit le ka lo deu ham. Tha. Na thi ne. Hoilai mun, hoilai mun a na tha got ham. Hoilai kikhai li ding. A in kom. A in kom mo. Ipi a ong. Tha o. Ha? Khao a. Khao a. Thingphung a. Ipi a? Ha? Hoilai a? Ai in uva. Khao a hol lai ta, anu hin kot aga chup hong uva ana huhdoh. Kum 12 chapang ahi bou ve. Na pot nom tauvam? Nom nasa uvam le ka hen nan diu ham? Ha? Ka hen nan diu ham? Na pot nom u ta? Na pot thei diu nau? Na pot nom nai lou? Ka pot diu. Chala. Kum ijat nahi ham nang? Ha? Adei chapa chu kum ijat nahi tam? 16. Naloi teni la, khat pa chu la. Ha? Khat pa chu ijat ham? Sei la ta, sei la ta, sei la ta. Khat pa chu la ijat ham? Ha? Ijat? Ijat nati? 20. 20. Khat chu la, khat chu la, thum na lou, thum na kitho na. Nan kipui ham khat teni chu? Khat chu la ijat ham? Kum ijat jat nei ham naloi? Chi chapang nei ti boipiu. Ha? Kum ijat? 21. Ha? 21. 15. Na kho va chin ijat nam vam kau si. 15. Na tam ne ve. Akhomin, akhomin do na jing te na. Akhomin. Chita. Gangchal a langa hon na kithol la, ana pot gangchal lou la, kama na pot diu, kata kan nung mat diu, ka tha dan diu, ta, ka hali dan diu. Na kihet ma? Na het ma? Chita, chita. Chisu ta, chisu ta, gang ta, gangchal in. Chalai ta.